Ngamanye amazwi abakazithengisi kuKristu. Ngamanye amazwi abakazinikeli ngokupheleleyo kuKristu. Which means imvuselelo kaKristu inida abantu ababanjiweyo. Ayinidi amadoda ayadasibanda ndibala. Ayinidi bantu abangabanjwanga. Inidi prisoners kaKristu. Any prisoners kalona. Oba China silindile. Praise the Lord. Praise the Lord. Abuyazi njengoba oba as we are waiting for imvuselelo. Oba China sizinikele na kuKristu. Amen. Umpostoli Paulos masinikeleni imizimba yethu kuKristu. Ukuze ibe yiyo living sacrifice yakaKristu. So another one, you cannot wenze izinto zikaKristu ungakhange bantu. You need to look at him on the map. Once you buy one of these, look at him. You come and you want to prison. Where you must have prison for the Christ. Look at him. Now, he's meeting with Philemon. Yes. Yes, Lord. Kibana no Philemon. Amen. Philemon utibena na in prison. As he may, Amen. So Philemon, wabona lendo tu Apostle Paulos. He declared the prison Rome. Amen. Wapagamu Philemon walung sele Apostle Paulos. Yeah, amen. Izinto. Amen. You see a prison, ubakunamani. Amen. Akusoze khathalele. Amen. A prison kuhandwa ngemali. You buy the bed, your money, you buy ukudya, you buy everything. Amen. Your life is depending on money. Amen. There was this boy in this prison, Apostle Paulos, and yabanjwa. Ilizwi kaThixo ihleli noApostle Paulos. But Apostle Paulos ukwadinga into yoba asuswe kule prison. Asiwe prison as a Rome. Yes. Aphume the prison. Amen. Ina no Philemon. Yes. Apostle Paulos ubhalela unyana wakhe wasemkholweni emxelela ngalomfana uphumayo. Oba uzothi xa uphumile uyongena kule nkonzo yonyana wam Timothy. Timothy. And now Apostle Paulos ubhalela Timothy emxelela ngoPhilemon. Xelela ngebhadidi. Xelela ngababantu. Yes. Praise the Lord. Amen. Oba, there is this man. Amen. Ebe good to me. Yes. And ifana nabantu base Thessalonica. Amen. Ibandla lase Thessalonica elalithumela izinto ezimnandi nencwadi izinto zonke. Praise the Lord. For Apostle Paulos aphila impilo ephucukileyo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. But lendoda libhantindi. Lendoda libhantindi. Amen. Uthi uYesu wayichinja lendoda. Yaba libhantindi likaKristu. Amen. Once you libhantindi likaKristu, you serve. You do umsebenzi wenkonzo. Amen. Once belibhantini likaKristu uba stewardship. Amen. Baligosa elithembakeleyo. Once uba umsebenzi kaKristu, because he kills. Oh yes. Wena ngaphakathi. Amen. Izwi kaThixo ukuze ube libhantini likaKristu. Amen.
uthi thina singababingeli bakaKristu thina singabantu evikayo. Sometimes things that ozibonayo ngeliso lenyama, you can say it, but you don't know oba izinto uzibonayo zezinto ezibodiniweyo kuThixo. Started from the spirit, then they come to the physical. Amen. He cannot be in the physical ingakhange qala iqale in the spirit. Yes. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Once uligosa likaKristu ubanjwe. Amen. Because awubanjiwe ilizwi likaThixo. Amen. Siyabuza Amen. Yes. kuba ubanjwe ilizwi likaThixo. Kosiyam. Umfana waseGadare Yeah. ukuba ngaba ebekhona Amen. ebezophakamisa isandla athi nami ndiyayazi into yokubanjwa lilizwi likaThixo. That ndihamba ndihlale emangcwabeni nasezitabeni lazizwi likaThixo lalifumana. Amen. Lithe xa kubuzwa ukuba umoya ndini ongcolileyo mawuphume, ndacela ukuthi lo moya mawungene ezihambweni, uthi ndabanjwa lilizwi likaThixo. Kodwa ndawufika eDikapoli, phezu kwentaba yeDikapoli, ndisuke eKhandala, ndawufika eDikapoli ndavakalisa indaba ezilungileyo, ngoba indoda ekuthiwa nguYesu waseNazaretha ithethe ngezwi zonke izinto bezikhulu ngaphakathi zawa, ngoba ndiye ndabakuthanjiswa kaThixo, ndakhululwa emakhamandeleni awa athi umquli wasewizini, ndandikhululwe nguwe emakhamandeleni lawo, ndaliqawulwe nguwe lityala lam. Kodwa elandinxamisayo ndandingabubomi bam, ndalandela le ndoda, ndandinamsondela kuyo, ndifuna uhamba naye, yathi kumjika ndiya kwabantu bakowenu uyobaxelela izinto ezintle ozendlule inkosi yam, ngoba inkosi ibe nenyama kakhulu, ngoba inkosi ibe nezinto ezenzileyo ebomini bam. Abantu ababanjiweyo abakwazi uyi-identifya, ngoba thina sonke saphuma ngebheyi ukuze sikwazi ukunyathela kwemhlaba kuba ngabangekho uYesu esingazange saphuma ngebheyi. Esasibanjiwe nakusasanje, kodwa thina sancedwa yibheyi, wena uYesu ephethe ibheyi ezosikhulula, ekhulula abantu uba yimani ngoko ekhulula kwena the uKristu walibamba walikhulula yona ukuze lingaphindi libanjwe yilokho yobuqhopho. Ubuphristi kakali wam uyela Kosiyam. uyakhululwa ngapha, uyabulelwa, uyabuyela ngapha. Ndake ndabona indoda ifaka amantshontsho yakho ehokweni, Okay. ithi xa ithathele ukuqala kuphumele yabo ifakile, Yeah. kuphinde uyothathela isibini Yeah. uphinde liphume lelo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ihamba kunoyifaka kakhulu ehokweni, ihamba ngeyomgqobhozo, iphinde emgqobhozweni. Xa ifaka kuphinde kuphumele. Amen. Athathe yabo kafumaniseka uba wenza into kumantshontsho amabini akho ezaba uwafaka. Amen. Kwavela indoda yeba ngaphesheya, iqhego lendoda lama wathi lo tatakulu omfo, heyi thatha unina, amantshontsho azawulandela unina, awuzusokola, usokola nje is because unina. Kanti xa unina amantshontsho ayalandela, alandela unina amantshontsho. Wena ilizwi likaThixo nawuthethwa, thathwa inkobo, inzonzo, inkobo
labo kanye ibe lilo landela uChrist ezinye izinto sizaziwela Hallelujah. umvesithi umuntu aliyazi ndinebile. Oh, praise the Lord. You have that subject Thank you, Jesus. ungayithandi. Yes. Thank you, Holy Spirit. You have that subject. Yes. Esikolweni nophinda umntana ofundayo ne-subject enye angayithandi. Oba yi-Afrikaans, oba yi-Maths, noba yi-Pure Maths, but kune-subject enye angayithandi. Praise the Lord. NoKristu unento enye engekaphumi kuyo. The reason sibuka sibuyelela is because sifuna ukukhululwa kule subject inye singaya asikwazi ukuhlukana kunena uNkosikazi sithi ndifuna ukwenza okulungileyo ngenxa subject this morning ndisendokungalunganga because let me that time. Oh, Father, deliver us. Yazibonga nguwe Yes, Jesus. ikhona le nto that time. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Deliver me, Lord. You trying akwazi ukwahlukana nayo. Khona le nto that time. Oh, Father, in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. When the Lord deliver, He deliver those because the problem yethu thina makholwa sithandazela ezi zinto nezinto esizifunayo. Akuthi Lord ndoyisele kwezinto endingakwazi uzoyisela kuzo. Amen. Oh, Father, Owakumthandazo is because you want that to the Lord every time. You want something to the Lord. Lord, help me, help me. You don't say, Lord, what about me? Amen. I have this subject. Yes. Yeah. Tonight, Jesus. you know it. Amen. You know it. Amen. Nobody, he knows. Amen. He knows. You know it. Yes. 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 You know it. Child. Uyazazi izinto oyibonayo ukuthi this one Amen. no God yeah need the attention of the Yes. Lord. Amen. Purify me, Lord, Yes, Lord. like a gold, Jesus. Thank you, Lord. so I can be bold. Yes. When the Lord purify you, Yes. He makes you a priest. Amen. You are the priest of the Lord. Yeah. Amen. You've been isolated by other people. Yes, Lord. Your family will isolate you Amen. because of you taking the good decision. Amen. Ubabona abantu bengafuna usondela kuwe Yes. because you are the priest of Christ. We are the ambassadors Amen. Yes, Lord. of the living God. Yes. When you've been isolated. Amen. Friends, you have Yes. yesterday Amen. are the enemy of tomorrow. Jesus. Friends, you have. The reason why it's not something you do, Amen. it's something that because Yes. you are the prisoners. Amen. Yes. You are the prison Amen. of God. That friend you used to go everywhere when you're not you. Amen. There will be a time Yeah. or come a time that that friend Yes. is your enemy Amen. because you are the prison Amen. of God. Amen. Tina sizingidimi
ngenxa kaKristu. Amen. It's not because we don't know Yes. some of the things. Ngiliphi isela onoliqelela ulibhaqe balibile uthi ukuze kwisela ubili. Amen. Yes. Lizawuthini impendulo sakhe? Hayiba. Yeah. Indlela onditshola ngayo. Yeah. Bonke bayatsholwa. Amen. Indlela onditshola ngayo. I don't know why unditshola kangaka. It's not because uyamtshola. Amen. Amen. But ukusela uthi xa ulibambile ubuze uba ulisela na. Hey, ulisela. Amen. Athi yena. Mna? That's number one. Amen. Uzobuza umxelela uba ulisela. Athi mna? Amen. Ukhangela uba uthi xa ubheka uba I want to thetha nabani. Amen. Akakho omnye umntu between mina nawe ndiyaxelela uba ulisela. Yes. Uphinde ubuze kwakum uba mna? Whoa. Praise. Amen. Nangoku ulapha namhlanje because ulapha nje ungazibuzi Amen. into kunaye laa mntu umu-invayithile uye wathi masamfike enkozini. Amen. Jesus. Praise. Uziswe yile visita otherwise ungazibuza. Praise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ubungazibuza mna ndashumayela. Ubungazibuza apha. Amen. But because someone uye wabanja waza kuwe wathi masambe wavuka udingo akwayazi uba umuntu antoni namhlanje because please wavuka wathi masambe wahamba. Praise the Lord. Thina sisisigidinga ngenxa kaKristu. Amen. Praise. Once ubanjwe lifi ifana nendoda ikhathazwa zimpuku endlini. Amen. Ithi yawuthatha ikati yakammelwane ishiya apha yawungena ikati zonke iimpuku zabalele Amen. ngoba kukho into engenileyo ngena msiqala ngena mzalwane wam. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Samka uziyeke iduty zakho. Oh, uthe uzazise. Oh, ebeyuqala kwenye. Okay. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ubuprisi nabo. Praise the Lord. Ufuna ukukhululwa. Abazalwane. Sengxakini. Xa uthe kuye uzayomthatha athi hayi hamba sohlangana phambili. Bokuqalisa ukuthi umzalwane wam ndeyirebuke ubuprisi. Amen. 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 Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Because ngifuna ungena emthendelekweni. Amen. And then after umthendeleko singene ekuthandazeleni abantu abo umoya ongcwele uzawuthi masibathandazele. Umhle mani. Ufanele ukulwa sisi. Ufanele imali yakho ngene. Indlela omhle nayo. Bawuvimba le-comfort. Bawuvimba le-comfort. Praise the Lord. Amen. Abantu abasengxakini abafuna uthetha ngathi basapha unobhala nonike uyabakwazi basota out. Nobhala. Nobhala. What amen. Praise the Lord. Amen. Now, please. Amen. Of God. Amen. Please. Mercy. Amen. Amen. Kwizinto ezingajongo Amen. kwizinto ezasonakalisa. Amen. Praise the Lord. Masikhulume. The renewal Yes. of mind.
Yes. Amen. Yes. in Christ. Yes, Lord. Renewal of mind Amen. in Christ Amen. Jesus. Whereby we need to be nailed Oh, amen. with Jesus. Oh, yes, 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 Lord. yes, yes. Because bathi ngexesha Nkosi yami. besondela I. Kristu unqamiswe Yeah. iBhayibhile bathi xa benusa Jesus. unqamlezo Amen. phantsi komnqamlezo Yeah. kwavuleka ispace Amen. sokuthi amadlava Yeah. abantu abangaziwayo Yes. omalapha nofele abantu abangenamagama bakwazi usondela. But they are nearer to the cross, those that were under the cross. But they are ready. Ngesenzo zabo yazifaka but basondela. Unosondela ebuthikweni kanti inyathelo lakho alitho. Yethu mbali kwanga ukuhamba kwam kungayamana nawe kwanga ukuzama kwam kungalandela nawe Nkosi. Vuma Nkosi yam, vuma ndingene ezulwini. Oh, thank you, Jesus. Vuma ndingene, Thank you, Jesus. Thank you, Lord. vuma ndingene. Yes. Abantu ababanjiweyo Yes. ngabantu abavuma uKristu. Yes. Abantu ababanjiweyo Yeah. ngabantu abazawusela igazi Jesus. balitye igazi likaKristu. Yes, Lord. Abantu ababanjiweyo, Yeah. abantu ababanjiweyo Jesus. ngabantu abakwaziyo Yeah. ukuthi xa uthethwa Oh, yes, Lord. izwi lenkosi Yeah. likwazi. Yes, Lord. Abantu ababanjiweyo, Amen. abantu ababanjiweyo ngabantu abazinikelayo, Yes, Lord. bazinikele. Thank you, Lord. Whatever you do, Yes, Lord. Yes, Lord. uyazinikela. Ngabantu ababanjiweyo, abantu ababanjiweyo, abantu ababanjiweyo. Jesus. Kwakukho le nto kwakuthiwa eguild ngalaa xesha ndandiyigilda. Kwakukho le nto kuthiwa zii-forces. Iguild inengemilenze emine. Amen. Forces. Kukho i-cooperation, kukho i-consecration, kukho i-culture. I just forgot the fourth one. Christian service. Yes, that four. Amen. Christian service. But I want to talk about the one year consecration. Uzinikela kuKristu ngokupheleleyo. Amen. You consecrate to Jesus. Wakonsecratwa lelizwi likaKristu. Uzinikele Amen. kuKristu ngokupheleleyo. Amen. Uthi Lord, I love you. Amen. I want to come with you. I want you to walk with me. Amen. Ikuncede kumaxesha abantu obaziyo bengekho. Yes. Abantu baziyo Amen. bangekho sheke wedwa. Yes. Because God is going to give you a test. Amen. Amen. Kukho ezinye iproblem esingenokwazi ukunceda kuzo. Amen. Amen. Sithi sikwazi, okay, ufumane hayi, uxelele ukuthi hayi indlela yakhe. Amen. Sabuya nizokuxelela njani? Indlela yakhe. Amen. Must go. Amen. That problem yala ntombi yakho ungafuna uphulaphula Amen. is your own cross. Amen. Ebebaleka kakuhle senza zonke izinto.
Akuyazi unyaka weyintoni ngoku. Yeah. But God is giving you something to pray about. Amen. You don't pray Amen. and akuyazi uthandazana ntoni. Amen. Uyayibona intombi yakho uba iyaphambuka. Yes, yeah. Ayisekho njengakuqala. Amen. Uyabona lo nyana uba ayisinguye lo wawaziyo. Amen. God is giving you something to pray about. Amen. You pray. Do you know that angangena nakumama Amen. mama kongataba Yes. ungayazi uba kutheni ngoku izinto zenkonzo engafani ngalahlobo ebekade lilo qabili. Yeah. Is something that the Lord is giving you a prayer point Amen. to pray about. Amen. Pray about your family. Amen. Pray about your mother and Yes, father. yes, yes, Lord. You pray about your sister and brother. You got to pray for them. Yes, Lord. You know why? Ulungiselela spirit sakho. Amen. Xa ubabona Yes. ungakhubeki. Amen. Ungathi xa ubona umuntu ukhubeke, ubona utshaba lakho ukhubeke, uThixo makakwenze kwalaa tshaba wonwabe. Amen. Only one person can do that, not everybody. Ndikhendajonga apha ndiyamthanda uTikTok tata uModikayi. Amen. Ndithe ndijonga uTikTok ndamfumanisa kwelinye ilady elingugogo waseKwaZulu. Amen. Abantu bayalahleka. Tata abantu bayalahleka. Uphethe isipophoni singaka. Amen. Usazi isipophoni? Phethe into engaka le banda boyifaka. Ha? Yabona lana uphethe isipophoni esingaka. Mamela ke esi sipophoni ubhekise kuthi. Madoda kaThixo. Uthi losisi. Amen. Thanda esi sipophoni. Amen. Ndize kuni befundisa. Ndifuna ubonile la? Ubonile. Hayi ndiyavuya ukuba ibe one. Ulingqina ngale nto. Uthi befundisi ndize kuni. Amen. Take esi sipophoni. Uzobona. People phandle kuyalahleka. Amen. Awuvephi uyothenga isipophoni for ubawo for umoya oyingcwele. Uyotengela for umoya oyingcwele. No, TikTok is not me. Sukumba. Yeah. Usukumile. Sundima ukumbileyo lasisi uthi uthengisa isipophoni. Yeah. Loo nto unesibindi uthi nina befundisi aqomba mandohlukane neligama lomfundisi mandibe ngubrother because akazi athi brother man manensiya igama lomfundisi. Amen. Actually ngayingafuna uba ngimpostile ngayifuna uba ngumuntu hlala apha ebufundisini. Wasuka utata apha ebuyisile. Amen. Wazosho apha kuni ezothetha nani. Amen. Mama ukhlityana nengqini. Ngokona mama ukhlityana? Yeah. Ndisithi no, the right abefundisini. Ngathi hayi bakumpostile. Andizifuna zazinto. Yeah. Eziposition. Zezi singazukwazi ukungena ekhaya ngenxa yeposition. Amen. Abapostolo kusiyama abasondele ngapha inceku zikaJehova basondele ngapha sabiza bonke abapostolo abasondele